User hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kipu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo, amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke, amatsi. Complain abang thu amen thani ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu anam non report thu ma? Kalang, labang ke report thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke, Keche atum aphan ke bisar longle ke dei. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un-elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Acha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang lai, netum chinine pi apotlo police ke bang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, neli chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak longle police kehang ke. Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane echor ta. Pinso akur ketok kachelongle pulo. Kami lake kadokave chini, lake non alam yo puruk. Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita. Laso chokji aphan ma nang ta bor-i ma. Lapuson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake apenan akursi tok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke laphan ko-an kesung ri ko-an process. Lake sungpikpo, Bongali atum ke itum ansi itum ke lakh hovet. Halatum ke 100 million halatum ke. 300-400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rongrak Ronghang Karbi Recho aphan nangli chunri ma. Alanglitum alangli pei pen. Election Commission of India aphan alangli pei pen. Tokjir pen lo pi Karbi akhei atum aron ave. Labangso lo. Ta yeson te mesen ni lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake. Alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pulo mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo seta lake kuri sivet si ke-en mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non itum Assam Regiment along keklem adun atum. Apiso atum apenan akursi tokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference eh. Lake hangmelo ke lake. Recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an na bisar tang? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe chini nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Batai kethom Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nang kar nangliphan kabisar koloso recho lo. Oh, la Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en non thulelo. Lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe amat ta lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nang-enlo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke, amat nangli men pulo, amat lasi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang de. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ora nangli pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi dak Rongbong abang Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei ang isi khei kelong, isi khei long. Tapi chun ya phan to kamatha pulo nang. Lake jongjong aphan, lake jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Niphai thomkep tukang sai, pilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo atarik mate a-date pitha pusi alangli hukum kedo pen nanglulo, chuningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangliphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon le, wala masi itum dak piso abangke tokpon le pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen itum dak cheparai ponlo, alangliphan dak ponlo, lasi itum Karbi akhei along ke kurphong abangke, itum chiklo kitur ani kitur adang an ke itum ke, Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang nang abangke tokpon longlelo pusi pini itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan ke bisar pulang kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum cherang dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong kitur ani kitur adang an itum ke lasi non kira phrang nang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, itum ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako media, itum media along thailonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang nangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor lo, huri lo, dak chethan chimum lo, lasi. Kali ke nang lang alam ke dak itum election ko chiputta abangke dak rong rak vangri pusi pen itum dak arnam pharo pen ba recho pen pen pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Kosi dong habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rak abangke vanvelo labang pusi itum vangri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar rong pusi itum pu. Pini alangli lason isi alam ke je Le rok pulo lake itum bisar kok pu. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along nangli rok pulo lake bisar kok pu labang.